jami'i sufiyatil muhaqqiqin wa jami'i masyayikhina wa muallimina fid din wa abaina wa ummahatina wa ajdatina wa jaddatina wa a'mamina wa ammatina wa akhwalina wa khalatina wa aqaribina wa ahbabina wa man ahsana wa ahabba ilaina aw lahu huququn alaina wa arwahil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. ثم الفاتحة خصوصا إلى مصنف هذا الكتاب السيد عبد الله بن علوي الحداد وجميع مشايخنا الكرام كي Haji Syekhona Muhammad Khalil bin Abdul Latif Bangkalan, Kiai Haji Zaini Mun'im wa zaujatihi Nyai Hajah Nafiah Zayyadi, Kiai Haji Muhammad Hasyim Zaini, Kiai Haji Hasan Abdul Wafi, Kiai Haji Abdul Wahid Zaini, Kiai Haji Abdul Haq Zaini, Kiai Haji Nur Khatim Zaini, Kiai Haji Muhammad Faqih wa Zawawi, usuli usulihim wa furu'ihim wa dzurriyyatihim wa ahli buyutihim, أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا وعلى أولادنا وعلى أزواجنا وعلى ذرياتنا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun. Mungkin terlalu dekat mungkin ya. Sidik, bâdâ sidik. Dik, anu, ghi. Sera. Kene. Faslun, satu fasal. وعليك يا أخي بإصلاح النية وإخلاصها وتفقدها. وعليك, dan wajib atau memastikan atasmu, ya akhi, wahai saudaraku, بإصلاح النية, untuk memperbaiki niat, وإخلاصها, dan mentuluskan niat, وتفقدها, dan memeriksa niat, والتفكر, dan berfikir, فيها, di dalam niat, قبل الدخول, sebelum masuk, في العمل, di dalam mengerjakan kebaikan. فإنها, karena sesungguhnya niat, أساس العمل, ialah pondasi daripada amal, والأعمال, adapun amal-amal ibadah, تابعة, ialah mengikuti, لها, bagi niat. حسنا, baiknya, وقبحا, jeleknya, وصحة, sahnya, وفسادا, dan batalnya. وقد قال صلى الله عليه وسلم, sungguh bersabda siapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "إنما الأعمال بالنيات." Sesungguhnya adapun amal-amal بالنيات, tergantung niatnya. وإنما, dan hanya, لكل امرئ, bagi setiap orang, ما, adapun sesuatu, نوى, yang berniat siapa امرئ. فعليك, maka wajib atau pastikan atasmu, ألا تقول, harus tidak mengucapkan engkau, قولا, kepada perkataan, ولا تعمل, dan tidak mengerjakan engkau, عملا, kepada satu amal, ولا تعزم, dan tidak bertekad kamu, على أمر, atas suatu perkara, إلا, kecuali, وتكون, ada, نيتك, apa niatmu, بذلك, dengan itu, itu semua yang disebut, التقرب, ialah mendekatkan diri, إلى الله, kepada Allah, وابتغاء الثواب, dan memperoleh pahala, الذي, yang, رتب, telah menetapkan, hu, kepada الذي, سبحانه وتعالى, siapa Allah Subhanahu wa Ta'ala, على الأمر المنوي, atas perkara yang telah diniati, من باب المنة, dari satu karunia, والفضل, dan anugerah. Pon. Jadi, ketika kita melakukan satu pekerjaan, itu besar dan kecilnya pahala bisa ditentukan oleh niat. Dhâddhi, kaulâ bân sampèyan ka'dinto mènabi alako sèttong ibadah, niat ka'dinto akan menentukan sèttong, sah dan tidak sahnya. Sah dan tidak sahnya, baik dan tidak baiknya. Dhâddhi, orèng ka'dinto napa can atèna, niat bâdâ neng dâlem atè. Tong conto, bi' kaulâ ècontowaghi sakonè' saos. Orèng abinè Niyatta ka'dinto kèng karna raddhinna sè binè'. Maka Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu, "Pasèra orèng sè abinè kèng niyatta kèng karna raddhinna malolo." Gitu ya. Raddhinna malolo. Tadâ' niyat laèn, maka raddhinna sè binè' ka'dinto bhâkal dhâddhiyâ masalah sè ka'dimma sè binè' panèka ngowasaè ka sè lakè' ghârâ-ghârâ ka raddhinna. Paham? Bâdâ orèng lakè' akabin ka rèng binè' kèng karna dhunnyana, maka panèka dhâbuna Kanjeng Nabi, maka dhunnyana ka'dinto bhâkal èpatadâ' bân Allah. Dan lain sebagainya. Tapè bâdâ pasèra orèng sè akabin ka orèng binè' panèka kèng karna aghâmana, kèng karna noro' parènta aghâma, bân abâ'na kèng terro ajâgâ'â bhâdhânna dhâri kalakowan zina, maka panèka sè lakè' èpabarokah ka sè binè', sè binè' èpabarokah ka sè lakè'. Pas bâdâ orèng atanya, nah, nèka kabiyasaan pon nèng video-video pas èpotong nèka. Penjelasan selanjutnya ta' èsabâ', èpotong. San la èpotong, èsabâ' è TikTok. Ghulâ sè èkoca'è. Nèka tokang tong-potong makèn panèka. Ghulâ bâri' maca TikTok, ghârâ-ghârâ ghulâ abhânta, orèng nèka mon ta' istiqomah napa'an bhâi, nèka ta' kèra barokah. Ngara teppa' ka bâdâ sè pegghel ngara, wah ngoca', "Kèyaè ghuna juwâl jahil. Kèyaè korang ajhâr, ghuna juwâl jahil. Adâ' ghunana sakalè. Dhu ma' ta' la juwâl pentol bhâi." Ghulâ, padahal itu potongan video. Jadi videonya dipotong. Nga' mangkèn nèka. Kan bâdâ hadis yang menjelaskan kawinilah wanita itu karena cantiknya, hartanya, kan sini kan bâdâ. Terus apa? Nèka wah dhâggi' kèyaè gendheng gitu ya. Ta' tao apa ya, ta' tao macana hadis gitu. Jhâ' ta' anu, ta' utuh. Tokang potong. Ghi tokang potong ghuru sè rajâ dhusana ghuru. Tokang potong rajâ dhusana. Èngghi. Ghun terro ka amplop kèyaè jârèya. Bânnya' ghulâ maca, rèng-sabhârâng sè èkoca'è tokang juwâl jahil apa rèng-sabhârâng. È TikTok kassa. Èngghi. Ghilâ kèyaè rè, korang ajhâr rèng-sabhârâng. Ta' onèng jhâ' rèng ka'emma'an. Lah, terus apa kaitan dengan hadis yang memang sering kita dengar? Bahwa wanita itu dikawini karena cantiknya, hartanya, nasabnya, kedudukannya. Mon ta' nemmo, maka pilihlah agamanya. Maka mon orèng mèlè aghâmana, taribat yadak. Taribat yadak, ka'dinto bhâkal ontong sampèyan. Nah, apa itu maksudnya? Ternyata menurut beberapa ulama, anapa ma' èsebbhut bân Kanjeng Nabi kabin bân rèng binè' karna raddhinna? Karna nya'-bânnya'an hasrat rèng lakè' ghânèka. Paham? Hasrat rèng lakè' la ghânèka sè èsarè. Mon ta' raddhinna, mon ta' raddhinna, dhunnyana. Mon ta' dhunnyana, nasabba. Mon ta' nasabba, kadhudhukanna. Tapè dhâbuna Kanjeng Nabi, jârèya bâ'na mon ta' nemmo, pèlè rèng binè' sè beragama, maka bâ'na bhâkal ontong. Artinya, pilihan Allah itu adalah wanita yang beragama. Ngartè, Man? Tapè mon pèlèna manossa, ghânèka sè ghi' bhuru ghânèka. Raddhinna, artana, terros nasabba, terros kadhudhukanna. Jadi begitu. Nèka kalau mau diambil utuh, gitu loh. Video ini mau diambil utuh, ta' maso' ka TikTok, betul. Lanjhâng ghâllu. Dhâddhi kala' bur-leburna, èpacarapat ghulâ, Pa'. Ghulâ sè korang ajhâr. Èngghi mèlo ghânjhârân malolo ghulâ. Pon, para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, dhâddhi dhân kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto niyat sè ètantowaghi sareng ajunanèpon Allah. Conto, panjhennengngan ompama pakowa kobâsa, mangkèn nèka apowasa, di samping sampèyan aniyat, lagi, aniyat bahwa nèka adalah melaksanakan perintah Allah, tapè sampèyan neng dâlem atè bâ aniyat, neng dâlem atè aniyat. Terro alaksana'aghiyâ kalakowan ibadah sè marè èlakonè bân Nabi Muhammad, para sahabat, para tabi'in, para orèng-orèng wali yang mendahului kita. Nèka nyamana niyat sambungan. Dhâddhi, mon orèng nèka niyat sambungan nga' ghânèka pas asambung, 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 jhâ' sakènga kabel pas asambung bân setrum, tèra. Dibandingkan kaulâ bân sampèyan panèka, pèra' ghun aniyat, tadâ' niyatta sama sakalè. Pèra' ghun lem-malem, nawaitu shauma ghadin, nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi syahri Ramadan. Ka'dinto. Mon Ramadhana, ghuru bânnè hadhihis sanati. Tapè mon Ramadhana, ghuru nyamana hadhihis sanata. Mon Ramadhani, hadhihis sanati. Paham? Mon ngangghuyâ harkat nahwu. Nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi syahri Ramadhana, berarti hadhihis sanata. Mon Ramadhani, an ada'i fardhi syahri Ramadhani hadhihis sanati fardhan lillahi ta'ala. Mon sampèyan pangoca', dâremma mon sala harkat, essa. Jhâ' ghun sala harkat. Essa. Sè penting sampèyan aniyat bahwa lagghu' apasa'a. Berarti mon sampèyan lagghu' niyat apasa'a, makè la sala harkat, essa ta' essa? Sè penting nèng niyat nèng è atèna. Nèng è atèna. Bahkan bâdâ orèng akad nikah ngangghuyâ bhâsa Arab. Ghuru sebelum ngucapkan bhâsa Arab, bâlâi ghâllu. Jhâ' mon qabiltu ghuru bânnè tèdungnga. Qabiltu nikahaha wa tazwijaha bil mahril madzkur, kabâlâ ka mantan lakè'. Ajâriyâ bânnè qabiltu, bânnè niyatta tèdungnga. Qabiltu narèma kaulâ. Bâlâi. Kenapa? Karena dia nèng dâlem anu ka'dinto mèlè onèng, mèlè asambhung, bân angkahtu kan mèlè asambhung. Arab-Arabah ta' tao ka maksodda dâ' remma. Makana niyati nèng dâlem atè. Mangkana sampèyan katèmbhâng pas was-was sè ngoca' usolli, usolli, usolli. Mon kèra sampèyan pas ngoca' usolli, usolli fardhu dhuhri arba'a raka'at. Arba'a raka'at. Usolli, usolli. Fardhu, nyetater nèka pon. Usolli fardhu dhuhri arba'a raka'at, arba'a raka'at. Bâdâ kan? Mon bâdâ santrè sadhâjâ jhungka'aghin. Ghettak jhungka'aghin. Bâdâ rèng awudu' pas nawaituna pan-bârâmpan kalè. Nawaitul wudu'a. Jhungka'aghin. Jadi, usolli fardhu dhuhri arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati, ma'muman lillahi ta'ala. Nalèkana Allahu Akbar, atèna nèka sè ngoca' usolli. Paham? Kaulâ, niyat kaulâ, as-sholata dhuhur, empa' raka'at. Sanèka. Ngadhep halè mom. Allahu Akbar. Sanèka. Tèmbhâng, Pak, ngoca' usolli. Kadhâng kassa' gara-gara usolli panèka kaulâ bân sampèyan nèka korang bungkol, korang tèpès, bân laèn-laènna. Bhunten makè ta' patè fasih sampèyan, ta' masalah. Paham? Malè ta'? Malè ta'? Malè ta' was-was. Ta' lebur was-was ghâruwa. Ghâruwa lakona sètan. Jhâ' ètemmo jhâ' lakon sètan san la para' marè ayatta imam ma' pas marè, mayu. Lakum dinukum waliya din. Allahu Akbar. Jadi ka pas marè. Mon ghellâ' ma' usolli, usolli. Ma' ta' lem marè. Ghuru nyaman. Was-was. Dâ' remma terro mamarè was-was nèka? Terro tao, ya? Labân. Labân Madhurâ bânnè labân Arab. Mon labân Arab susu. Labân Madhurâ. Padâ sampèyan nèka. Dâteng dâri kassa, pas koca' sampèyan. Najis apa enjâ'? Ta' najis. Essa apa enjâ'? Essa. Paham? Labân terro, labân. Arè najis apa enjâ'? Ta' najis. Kecuali jhâ' la bâdâ calettongnga. Mon bâdâ calettong jhâ' ghi' pas ngoca', najis apa enjâ'? Ghilâ jârèya nyaman. Najis apa enjâ'? Ta' najis. Becca apa enjâ'? Ta' becca. Kadhâng kan èganggu bân sètan. Makè nèng èpellèr bâjâ rè. Dhâng-kadhâng, arèya kalowar kemmè apa enjâ'? Wah, ghi' tèngghu malolo. Wah, èbitta', èbitta', dhu. Mèra dâ' ghi. Ella, Cong. Jhâ' la iyâ. Sè pentèng la ta' peddhâng, wis. Padâ bân kento', ro, Cong. Kento', mon ta' ghâlâ èkèdhing bâuna bân ta' èkèdhing monyèna, ta' kento'. Kèng mon la abâs-dâbâs, la èkèdhing ka tatangghâ'ân pas ngoca', "Bâ' akento' ko', yâ." Asli ro la. Arowa stempel 100%. Original. Ori ro. Ori asli, kento' ro asli la. Dhâddhi otabâ ngèdhing bâuna. Otabâ ngèdhing monyèna, kan kento' rè bâdâ duwâ'. Bâdâ dhurat, bâdâ fusa. Dhurat rè drak. Enta' patè bâu biyasana mon iyâ. Sè abâu rè, sè dâro? Dâro. Kento' malèng ro nyamana. Apa ngèco'an sapè ro? Kento' malèng, lha iyâ. Aro bâdâ tatakramana. Sè akento', jhâ' akento'an nèng è tempat umum, kènèserrèn sè ngèdhingngaghi. Kecuali kèng ngalto' dhibi'. Kecuali kèng ngalto' dhibi'. Sè ngèdhing bâuna kento' jhâ' du-ghâridhu. Lèrè tatakramana. Termasuk maksiat lisan mon du-maghâridhu bâdâ orèng akan. Dhâddhi pas ngoca', "Sapa rè kèna?" "Ya Allah, telor samburughân, yâ. Ngakan apa rè kèna? Pola kè ngakan bhâthang, yâ." Èngghi. Dhâddhi, begitu. Dhâddhi, bâdâ tatakramana. Nènga' lambâ' bâdâ rèng wali gara-gara termasuk ghetto', sèra, Hatim Al-Asam. Orèng binè' acabisa, ternyata tor-matorra bânnè ghun lèsan è attas malolo sè tor-mator, terros sè bâbâ mator kèya. Tor-matorra, tot. Kan todus mon ka kèyaè, tor-mator cettotan è budi. È budina kèyaèna paham, arè todus rèng binè' rèya. È budina kèyaèna pas ngèl-matèngèl. "Hah? Tor-matorra, hah? Tor-matorra, hah?" È budina sè binè' pas ngoca', "Alhamdulillah, ternyata tang kèyaè tèngèl." Jadi gara-gara ngoca' tèngèl, jadi pas è budina, pas sè kèyaè polana mabhunga, wali, Pak. Dhâddhi bâ'na mon bâdâ kento', dhâddhi bâ'na neng-neng. Hajar Aswadim. Apa rèya ghâbâyna Mekka, apa kèng dâ' bârâmma. Lekkas wali, Panjong. Wa'lam, ketahuilah. Annahu, sesungguhnya, la yasluhu, tidak pantas, at-taqarrubu ilallah, apa mendekatkan diri kepada Allah, illa, kecuali, bima, dengan sesuatu, syarra'a, yang telah mensyariatkan, hu, kepada ma, ala lisani rasulihi, atas lisan utusan Allah, minal faraid, dari fardu, wan nawafil, dan sunnah-sunnah. Wa qad tu'atsirun niyah, dan kadang-kadang memberikan bekas an-niyatus shadiqah, apa niat yang jujur, fil amril mubah, di dalam perintah yang diperbolehkan, fayasiru, maka kemudian menjadi apa amril mubah, qurbatan, menjadi ibadah, min haitsu, dari sekiranya, inna, sesungguhnya, lil wasail, bagi perantara, ialah bagi perantara, hukmul maqasid, adapun hukum yang dituju. Kaman, sebagaimana orang, yanwi, yang berniat siapa man, bi aklihi, dengan makannya man, at-taqawiyah, kepada, jhâ' ganggu, orèng ngajhi jhâ' ganggu, neng-neng, toju', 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 nah. At-taqawiyah, kepada supaya kuat, ala taatillah, atas taat Allah, atas taat kepada Allah. Pèrengngaghin, gara-gara niat nèka, bhârâng mubah dhâddhi ibadah. Kaulâ tanya ka sampèyan, hokomma ngakan nèka napa, torè? Sapa ngoca' wajib, ro, kana' lapar, ya, berarti, ya. Hokomma ngakan nèka napa hokomma? Mobâ, empèyan ngakan, ta' ngakan, tadâ' napa. Yâ èkakan ta' ollè ghânjhârân, ta' èkakan yâ ta' ollè dhusa. Paham? Mobâ. Kèng coma ghârâ-ghârâ sampèyan panèka, sè ulang, ghârâ-ghârâ sampèyan aniyatta ma'lè kowat ibadah ngakan, maka hokomma qurbah menjadi, lil wasail hukmul maqasid. Jadi perantara itu mengikuti hukum yang dituju. Ngartè, ya? Paham? Dhâddhi, empèyan nganèka. Ngakan, marèna nèka. Buka'an. Buka'an. Bâdâ menu anyar can marè. Duwâ' ghellâ'. Bâdâ menu anyar can dâri lowar. Bâdâ sè nyombhâng nasè' bân anu. Bâdâ es can. Bâdâ jhâjhâna can satèya. Dâremma, dâremma cocok. Dâremma dâr bâdâ polè. Iyâ. Nah, kana'. Mon bâdâ kakanan nomer sèttong. Mon Surabhâjâng lambat, arowa, manjeng dulu. Wah, apidato, apidato. Neng è tanèyan apidato. Èpamanjeng bân ghulâ polana dâ' arè, mon bâdâ arè nèser. Terro dâ' arè, torot, lè manjeng. Jhâ' lebur na'-kana' ghânèka. Napa polè pas èberri' bal ghânèka. Asli ghânèka. Terro èpamanjeng ghânèka. Pon, bhârengngaghi. Marèna abhuka, yâ. Abhuka. Marèna è bâkto maghrib abhuka. Niyat terro kèng lebur ka kalakowanna Ghustè Kanjeng Nabi sè abhuka. Lè ghânjhârân. Pas ghi' aniyat polè, marèna malè kowat atarawè. Lè ghânjhârân polè. Paham? Pas nomer tello' polè, pas niyat polè. Kalabân abhuka, abâ' malè bhunga, malè ta' sengka sè apowasa'a. Lè ghânjhârân polè. Coba. Niyat sampèyan nèka. Polè. Nèka bhânta ghulâ bâk buru kèng bhender. Conto, ko' satèya terro andi' ana' polè kèng niyat ngèssè'na madrasah. Coba. Marèn sampèyan sè dâ-ngodâ rè mon sè towa neng-neng. Ngantos kompoy bhâi mayu. Dhâddhi sè dâ-ngodâ rè sampèyan ngoca', "Engko' terro polè andi' ana' kèng niyat ngèssè'na madrasah. Ko' niyat ngèssè'na pasantrèn." Madrasah kan bânnya' mangkèn. Emang aman madrasah. Essè'è kalabân pottrana sampèyan. Pola kalabân ghânèka pas dhâddhi kabhunga'an. Ana'na sampèyan dhâddhi orèng saleh. Maka kabbhi ghânèka berarti sampèyan madrasah ghânèka termasuk orèng sè nyuksessaghi madrasah ghânèka. Lè ghânjhârân terros. Amin. Dhâddhi ngoca' sampèyan sèra kèyaèna neng è madrasah, bâdâ persediaan ampon, Kèyaè, è compo'. PAUD bâdâ, CMI bâdâ jhughân. Tèngghâl abdhina ta' patè andi' obâng sè nyombhâng, nyombhâng apa nèka bisaos. Ghulâ pernah tapangghi sareng kèyaè. Pottrana mangkèn ampon ghi' ngodâ. Napa 15 ini. Paghi' buru ghulâ palèman polè, la ngandung polè nyè. Ghi' buru nèka. Ngandung polè nyè. Ghi' ghânèka. Boh, mangkèn nèka terutama pottra-pottra kèyaè panèka mangkèn bânnya' generasi putus gara-gara tadâ' pottrana ènggi. Mangkèn kodhu bânnya'. Mangkèn ghulâ ghi' enga' lambâ' neng è Paiton è Tanjung ka'dinto bâdâ pakabin. Oh, pakabinna Ra Mahfud, pottrana Kè Fakih. Sèra pidato ampon kaloppaè ghulâ. Maka mon to-poton kèyaè haram noro' KB. Èwa. Haram noro' KB. Karena dibutuhkan keturunanna. Sanèka. Dhâbuna Kè Mahfud. Anu, dhâbuna kèyaè ghânèka bâkto pakabin Kè Mahfud, pottrana Kè Fakih. Dan ghulâ èkèr-pèkèr enga' mangkèn, bânnya' memang generasi tadâ'. Pas tadâ' generasi napa? Bâdâ'ân pesantren, pas tadâ' generasi. Bâdâ ghun lora karè sèttong. Ngètèk sanèka ghânèka. Du'aaghi ghulâ kompoy dâr bânnya'. Dâr andi' akompoy 20. Pamaènna bal-balan. Èngghi, wadon lakè', alakè', alakè', alakè'. Dhâddhi generasi berlanjut. Generasi berlanjut. Dhuliyân. Du'aaghin. Wah, ghun nèka malolo sè dâteng. Lap-helap, rè. Lanjut. Wa bi isbatihi wa bi ityanihi ahlahu at-tasabbuba fi husuli waladin ya'budullah. Lah, nèka. Padahal lu lagi buru abhâta nèka, nèka langsung bâdâ nèka. Nèka. Wa bi ityanihi, dan niat bersetubuhnya seseorang, ahlahu, kepada istrinya. Arèya. Billahi ghulâ ghi' ta' maca nèka. Ghi' buru ghulâ nèka, nèka bukka. Jhâ' kètab ta' temmo sambi, apa sambi bân kana' nèka. At-tasabbuba, kepada berniat menjadi sebab, fi husuli waladin, menjadi, fi husuli waladin, di dalam menghasilkan anak, ya'budullah, yang menyembah siapa walad, Allah, kepada Allah. Anèka. Nèka berarti bânnè ngèssè'na madrasah. Empèyan aghâbâyâ ana', aniyat malar moghâ andi' ana' sè bisa nyembhâ ka Allah. Nèka ibadah terros. Arè bânnè ghun, dhâddhi tambâi polè, nèng. Malem apa dhâggi'? Nyaman, nyaman. Bân neng, kita tao. Kok malah nembun, wa. Dhâddhi dhâggi' malem Senin ghi. Masya Allah. Nèka mon pas dhâddhi. Amin. Ang maca amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo, Lè', niat, Lè'. Ayo niat. Bân jhâ' kita tao apa neng-neng, Pak. Ya, akemmè kita loros la bânta jârèya. Bismillahirrahmanirrahim. Niat, Lè'. Malar moghâ dhâddhi ana' sè bisa nyembhâ ka Allah, ngèssè'è madrasah bân pesantren. Bismillahirrahmanirrahim. Pas dhâddhi, kembhâr tello'. Wah, jhâ' ngèssè'è pesantren. Pesantren bânnya', madrasah bânnya'. Dhâddhi tello'. Alhamdulillah. Marè sènèka. Marè nifas, la marè. Bhâi polè. Marè, Lè', pesantren. Kembhâr empa'. Langsung du keluaran pètto'. Aduh, ada apa? Bâgi, Pak. Sè pertama bâgi ka bâlâkè'en, nomor dua bâgi ka bâbinè'en. Ya Allah, wallah tello', empa', pètto'. Lebur ngarajâ. Anyèk-panyènyèk. Allah. Arèya, arèya. Wah, èsaggu' abâi-ghâbâi ghulâ. Ma' bhunten ta' andhâi Kè Musleh. Bâjâ kètab, Pak. Sayyid Abdullah bin Alwi Al-Haddad sè adhâbu. Dhâddhi, enga', aghâbâyâ ana' saos mon niat dhibi' nèka, berarti niatnya qurbah. Paham? Ya. Alhamdulillah. Embiyan enga' maos Sayyid Abdullah bin Alwi Al-Haddad bâdâ rotib èngghi. Bân malem kan kita baca kan, neng istighosah kan? Rotib Haddad. Embiyan niat nè. Abdhina niyatta maosa rotib akadhi niyatta Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad, Wali Kutub. Al-Fatihah. Pas baca rotib, marè Fatihah, pas nèka pas baca rotib. Huh, pas terros. Padâ bân niyatta Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad, è nalèkana nyoson kètab Rotibul Haddad, nèka napa niyatta lambâ'? Embiyan terros mèlo. Bânnè maghunna. Mayu kana' istighasahan kana'. Ayo, toju', toju', Pak. Ollè ghânjhârân, ollè kèng korang. Dhâddhi dhâggi' coba embiyan. Molaè dhâggi' malem, malem Senin. Lan moghâ ta' tangèdhâ ghulâ. Dhâggi', toju' embiyan, Pak. Toju', toju'. Lah enga', enta' Tad Rasyid maca Burdah. Dan ghulâ maca'a Burdah sè ètolès sareng Al-Imam Al-Bushiri kalabân niyat, niyatta Imam Bushiri sè nyoson kètab Burdah. Al-Fatihah, baca, Pak. Wuh, mandi kènè. Embiyan waca sènèka. Noro'a baca'anna Tad Rasyid. Kèng jhâ', Pak, noro'a niyatta Tad Rasyid. Tako' Tad Rasyid niyat laèn ghânèka. Terro matondu'a binè. Adhu, kong Tad Rasyid ghânèka embiyan. Dhâddhi embiyan niyatta, apa, niyatta Imam Al-Bushiri sè nyoson kètab Burdah, noro'a niyatta beliau. Noro'a niyatta Sayyid Abdullah bin Alwi Al-Haddad sè nyoson Rotib Al-Haddad. Terus begitu. Enga' mangkèn nèka embiyan. Aniyatta noro'a dhâbuèpon Ghustè Kanjeng Nabi, sè ka'dimma Kanjeng Nabi bur-leburna majlis dzikir bân majlis èlmo. Terros malar moghâ barokana tèbâ ka na' poto abdhina. Malar moghâ na' poto abdhina dhâddhi orèng saleh salehah. Sehat, lanjhâng omor. Al-Fatihah, toju', wah, wuh, rajâ ghânjhârânna ghânèka. Sampèyan la ngoca', "Ghulâ ghi' ta' andi' bhâkal." Masa' ghulâ pas niat na' poto, na' poto lè ka emma ghulâ. Abbâ, ta' alakèya, yâ. Ta' abinèya, yâ. Dhâddhi lagghu'-lagghu' ana' nèka, lagghu' sampèyan nèka, ghi' ta' anu, la ghi' niat kadho, ghâdhi bhâghus sampèyan. Kadhung napa nyaman? Kadhung kalowar la mapan kadha'. Kan tindakan preventif itu lebih baik daripada mengobati. Èngghi kan? Èngghi, mencegah itu lebih baik daripada mengobati. Tèmbhâng pas mellèr dhi-budhina. Mangkèn torè tapaèn. Oh, senneng sampèyan pong-pong ghi' ta' andi' kalowarga nga' mangkèn panèka. La sè la andi' kalowarga, la seppo-seppo, niyatin kaangghuy kompoy-kompoy. Goh, mon pas bâdâ sè wali kompoy sampèyan. Pakowa ro'om sampèyan nèng è kobhurrâ. Pakowa tèra' sampèyan nèng è kobhurrâ. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Alhamdulillah. Nèka du'aaghin nèka. Sè parappa'na pal-ngapallaghi, jhâ' apal ongghu. 30 juz, pahapal ongghu. Wuh, pakowa'an, èng. Orèng seppona, "Ulbisa walidahu tajan min nurin." Rèng seppona ka'dinto èberri' mahkota dâri cahaya. Pas èwisuda ghu'-lagghu' è sowarghâ. Hah. Wisuda è sowarghâ. Biyasana nèng dinna' wisuda. Nè ana'an, nèka ghu'-lagghu' rèng seppona wisuda. Pas adhâbu, "Aponapa abdhina ma' èberri' kemudahan kadhi ka'dinto? Abdhina ma' èberri' kamoljâ'ân kadhi ka'dinto? Padahal ibadah abdhina tidak sesuai bân kamoljâ'ân sè èparèngaghi ajunan." Asabâb ana'na bâ'na la nèng è dâlem atèna bâdâ Qur'anna. Allah. Jhâ' ngakan malolo. Apalagi lakè'an lap-hèlap. Wa yusytaratu, dan disyaratkan, li sidqin niyah, untuk jujurnya niat, ayyakuna, harus ada, biha, dengan niat, al-amal, apa, mengamalkan. Faman, barang siapa, yatlubu, yang menuntut siapa man al-ilma, kepada ilmu, mathalan, seumpamanya, wa yaz'umu, dan berniat siapa man, atau bertekad siapa man, anna niyatahu, sesungguhnya niatnya man, fi tahsilihi, di dalam menghasilkan ilmu, ayya'mala, kepada mengamalkan, wa yu'allima, dan mengajarkan. Fa illam yaf'al, maka jika tidak mengerjakan siapa man dzalika kepada itu azam, indat tamakkun, dikala berkemungkinan, minhu, dari mengerjakan, faniyatuhu, maka adapun niatnya man, ghairu shadiqatin, ialah tidak benar. Jadi, yakin. Sènga' mon la kadhung aniyat, sènga' jhâ' niyat nakal. Sèttong conto sampèyan sanèka. Ko' dhâggi' aniyata abhâjângnga tahajjud. Tapè sampèyan nèng dâlem niyat la ngoca', "Jhâ', ko' ta' aniyat, ko' ta' alako, sè pentèng la marè niyat." Ghairu shadiqah. Padâ bân orèng è Madhurâ'ân ngoca'an insyaallah. Kan bânnya' orèng Madhurâ'ân ngoca' insyaallah. Sampèyan alèngghi ka compo'. Insyaallah. Ghuru mon nalèkana ngoca' insyaallah niyatta la ta' kèra entar, dhusa. Bâdâ. Bâdâ. Bânnya'. Apa jhâ' ngoca' saporana bhâi? Ta' osa wat-magawat. Insyaallah. Dhi-budhina sè tanya'aghi, "Ma' ta' nyèpper la karè yap-siyap, yâ, ko'?" Jhâ' abdhina ngoca' insyaallah. Onèng ka insyaallah, jika Allah berkehendak, ta' pas Allah ghâbây ro-morowan. Berarti Allah tidak berkehendak, èko. Ngastètè. Ngastètè. Ghairu shadiqah. Lèbâr bân. Iyâ. Wa kaman yatlubud dunya, dan seperti orang yang mencari siapa man ad-dunya kepada dunia. Wa yaz'umu, dan bertekad siapa man annahu, sesungguhnya man, innama yatlubu, hanya mencari siapa man ha kepada dunia, li ajlil istighna anin nas, untuk mengambil cukup, merasa cukup anin nas, dari manusia, wat tasadduq, dan memberikan sedekah alal muhtajin, atas orang yang butuh, wasilatil aqrabin, dan menyambung keluarga. Fa illam yaf'al, maka jika tidak mengerjakan man dzalika kepada itu azam, indal qudrati, dikala mampu, alaihi, atas melakukan, fala atsara, maka tidak ada bekas, tidak ada pengaruh, li niyatihi, untuk niatnya man. Èdingngaghi. Nèka, pèrengngaghi. Padâ bân orèng aniyat, engko' satèya alakowa apa sih? Alakowa bhâko. Otabâ engko' satèya alakowa bisnis rèya. Kèng engko' abisnis rèya engko' bânnè kèng anu kadhunnya'an. Kèng engko' rèya nyarèya bisnis, abisnissa semata-mata al-istighna anin nas. Nèka pèrengngaghi. Empiyan mon alako niyatè pertama al-istighna anin nas. Anapa? Biar tidak menjadi beban bagi orang lain. Paham? Biar menjadi orang-orang yang mandiri. Dhâddhi, empiyan nèka bhâkal èkaleburi bân orèng mon sampèyan mandiri, mandhi. Mandhi ro dhukon, Jong. Mandiri. Dhâddhi, orèng nèka bhâkal dhâddhiyâ orèng sè èkaleburi bân orèng mon mandiri, al-istighna anin nas. Palèng ta' èkaleburi neng dâlem Islam kalau dia menjadi beban bagi orang lain. Ta' lebur jadi beban bagi orang lain. Dengan mandhâr sampèyan èparèngana dhâddhi orèng kaya-kaya nè. Soghi kabbhi, barokah rejekkèna. Bahkan menjadi orang yang al-istighna anin nas, tidak butuh kepada manusia, hanya butuh kepada Allah. Mon sampèyan butuh kepada Allah, hanya butuh kepada Allah, manusia hebat sampèyan. Bukan butuh kepada manusia. Kenapa? Karena mon orèng nèka bhusennan. Mon Allah ta' pernah bhusen. Empiyan mènta napa bhâi mon ka Allah, dalam setiap detik, dalam setiap saat, Allah siap menerima. Kèng mon ghulâ mènta bân ka sampèyan, empiyan mènta ka ghulâ, pastè bâdâ bhusenna. Betul? Jhâ' lakè binè bhâi bhusennan. Coba empiyan amit ka sè lakè, bhâghus ta' bhâghus? Empiyan mon amit ka sè lakè, bhâghus ta' bhâghus? Kèng mon amit malolo ceremmet. Ghulâ mandiyâ ghi. Ternyata dâpa' ghellem jeddhing, pas ngoca', "Saporana ghulâ ternyata ta' mandi. Ghulâ ghun araopa ghi." Sè lakè pas ngoca', "Ma' ta' la kabhângka bân, Lè'." Kan orèng lakè' nèka mon segghut mènta sapora ka sè binè' bhâghus, ya. Iyâ, kor jhâ' lo-malolo. Tako' ènga'aghi kertas bân sè binè'. Tolès wasiyat sampèyan kanto. Ma' cora' la mènta sapora malolo sampèyan. Berarti sampèyan la para' tadâ' omor, tako' sanèka. Nèka mon manossa. Sè sampèyan mon ka Allah, coba sampèyan. Sampèyan mon maca astagfirullahaladzim berarti mènta berapa? Mon di dalam saarè sampèyan mènta astagfirullahaladzim 1000. Berarti sampèyan mènta sapora malolo. Pernahkah Allah bosan? Jhâ' enten. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Nyo'on sapora ka Allah, nyo'on sapora ka Allah. Sampèyan ma' ngoca', "Ta' dâlâ bhusen Allah sè ajâwâb." Iyâ. Iyâ. Bârâmpa manossa sè mènta sapora ka Allah. Lha nèka mon Allah. Ta' bhusen sakalè. Kèng mon ghulâ bân sampèyan kalakèna. Coba bân keppa'an mènta pèssè malolo, Cong. Coba, Uti. Kèrèm, ko. Bâdâ wali santri ngoca' ka ghulâ. Èdingngaghi, Bu. Ghulâ parpanju' toju' ka sè bâdâ sè ngoca' sanèka. Panjhennengngan ma' mokka' bazar, Kèyaè. Èngghi ghulâ terro mabhunga'a pottrana sampèyan, polana na'-kana' nèka la sataon penno ajhâr malolo. Dhâddhi mellè abâ-obâ èbher, kok. Nambâi biaya kènto, Kè. Bânnya' biaya dân ghulâ pas tempè' samènggu. Ghulâ ngoca', "Ghulâ ajhâri pottrana empèyan sataon, ghulâ ghi' ta' tao aserro ka empèyan. Empèyan ghun pèttong arè la aserro. Ghulâ sataon, ghulâ toman mènta pèssè ka empèyan ajhâri pottrana, jhâ' bhunten. Torèna jhâ' sanèka." Wah, neng-neng. Nyala'aghi ghulâ. Dhâddhi, jhâ' sakèng ta' èberri' bazar, sala. Bâdâ bazar, sala. Pènta, Cong, pèssè, Cong, pènta. Ghântèna bâjârna ka kèyaè sè ta' majâr. Patadâ', Cong. Nah, bâjâr ghun dâ-modâ pentol, cimol. Iyâ. Iyâ, apa ro modâ ro. Tembang. Dhâddhi ternyata sami sareng Mas Dwi, Dwi Sa'dullah. Adhâbu sanèka. Wah, tang ana' ango' bâdâ è pondhuk. Neng dinna' cè' mellerra. Dhâbuna Mas Dwi Sa'dullah apa adhâbu? Ajâriyâ ghun ana'na nèng sabulân la pelengngen. Engko' ètètèpè ana'na bâ'na bârâmpa taon nèng dinna' kottha towa serro. Bhender napa bhunten? Empèyan onèng ghi' corona, ghuru sakola'an online? Bhender? Sèra sè ngalakonè PR-a? Sèra sè ngalakonè? Dâremma nyarè empon? Adhu, ta' ollè sa-sessa. Adhu, ta' ollè ra-kora. Ya, ko' telesso. Ghuru SD-na ana'na sampèyan, ghuru sanawiyana ana'na sampèyan, ghuru sarapa taon ngurus pottrana sampèyan, ta' serro. Empèyan ngurus 3 bulân, la pelengngen. Ayo, ayo, ayo. Tes-tesan mangkèn. Nèka marè nèka yap-siyap nèka, san la molè nèka. San la lomba nèka. Wuh, nèka, wuh, bânnè nèka, man. Asli nèka. Nèka ghun, ebbhâl nèka ghun ta' marè ka cèthagghâ ghulâ. Mon ka kamar marè. Kaca bellâ marè. Andi'na a'a ghi' buru marè, ghuru kacana marè mellèyaghi bellâ polè marè. Marè. Nèka Al-Mukarramun nèka. Sè li-wali nèka. Ana'na sampèyan, mon ghun anu sakonè' ma' sè nyala'aghi kiyaèna, sè nyala'aghi anona. Anèka, anèka. Nèka dâ' karè napa, rè? Mangkana bi' ghulâ mangkèn nèka marèna bâliyân, marèna bulân Sabâl. Semua wali-wali santri ghulâ mènta sombhângan pèrèng sèng lalèma'. Pèrèngnga ghulâ tompes aèbuwân, pon. Bânnè ghun nasè'na malolo sè èkakan bân na'-kana', terro kèrèng-pèrèng èkakan bân na'-kana'. Dhâddhi pèrèngnga ghulâ la tompes, sèndon ghulâ la tompes, adâ', pon, adâ'. Nèng è dâpor la dâ' karèn. Nemmo nèm, ya? Pasantrèn èkala' èlmona bân rèng-pèrèngnga. Dâ', aghellâ'. Mangkana bi' ghulâ, ghulâ mènta sombhângan, soro nyambi pèrèng sèng dâri romana lalèma', mon ta' osa sèndok, bhunten. Toro' èbuwâng, la èbuwâng dhibi'. Dhâggi'ân mon anu, mon tadâ' mènta ka eppa'na polè, mènta ka embu'na polè. Dhu jhâ' acora' pas èpassra'aghi bân bâr-lebbâr ka kanto. Nèka wisuda nèka kamma ghulâ mènta sombhângan, mènta. Kecuali sè ghâbây napa Kè Musleh pèssè sè wisuda? Ya ghâbây kalambhina sarongnga. Ghulâ sè mellèyaghiyâ. Mbah ghulâ ngoca' kamu nanya. Ghâbây napa Kè Musleh nèka sajuta? Kamu nanya. Lah, iyâ. Ghulâ toman mènta sombhângan ka sampèyan. Nèka penceramana ghulâ dâri Martapura, Kalimantan. Dâri Martapura, Kalimantan. Biayana tiketnya bârâmpa? Cabisna bârâmpa? Hotella. Mon ghulâ ta' panas serrotan ka sampèyan. Kèng sampèyan malè ta' nanya malolo. Bâji ghulâ. Ghânèka, nyaèna èpalèntèng entar ka Sumenep, mellè sepatuna, mellè ettassa, mellè anu. Èyangghuy dhibi' ghânèka. Mon sè laèn sè ta' wisuda adâ' apa? Bâdâ iyurna, Cong. Bâdâ sombhângnga. Bân mon ngoca' bâdâ sombhângnga, sèltè bhâkal long-èlong bi' kong. Adâ, kan? Adâ. Nèka mon 100 tadâ' nèka. Mon 100 juta tadâ' nèka. Adâ' ghulâ ta' mènta. Mon ghi' sampèyan ghi' korang pelayanna ghulâ, asakola ka Gowa. Asakola ka Gowa sampèyan. Sala ghulâ nèka ghulâ mèkkèr santrè binè', pondhuk binè' nèka. Ghulâ ghellâ' ampon lastarè berangkat. Terro mellèya tana dhi bârâ'na. Ghun dhi bârâ'na ghârowa, karè sacobbu'. Tadâ' toronna, 1 miliar 500. 1 miliar 500. Dhâddhi ghulâ mènta toron, ta' ollè, ta' bisa. Bârâmpa? 1 miliar 500. Alhamdulillah. Tatangghâ pen-open ka ghulâ. 1 miliar 500. Mon bâgi bâdâ toronna, jhâ' abâli polè. Padahal tanana ta' sabârâmpa, sèra sè ngobângna. Ya, begitulah. Ghulâ ngurus pottrana sampèyan, mellèya tana, ngurus pembangunanna, ngurus dhâ'ârna nèng sampèyan. Èngghi. Alhamdulillah, ghulâ dhâr sehat, Pak. Iyâ, amin dong, du'aaghi, dong. Dâ' emma' bân ta' ngakan, bân mon tadâ'. Moghâ ta' sehat. Jadi, sapanèka. Lar moghâ dhâr ghi' terrosa sehat, lanjhâng omor. Ghulâ ghun sè pènta ka wali santri sèttong. Jhâ' ro'-noro' urusanna na' potona, ma' bâdâ iyâ, ma' bâdâ iyâ, kèng pottrana sampèyan terro èdidi'a. Romarèn pas bâdâ ana'na pas temmo manjheng è pamanjhengan, ma' bâdâ iyâ tang ana'. Kèbâ molè. Kèbâ molè. Langsung kèbâ molè. Langsung sambi bân bi' kalambhina. Ghuru mon ta' èbâsa nèka ghuru nakal, ghuru, Bu. Ghuru mon ghellâ', ghuru maèn bal-balan. Maèn pèta' ompet. Tapè san la para' dhuhur, ghuru neng-neng, ghuru ta' mandi, ten. San la orèng la abhâjânga, ghuru mandi. Aro. Bu bâdâ ko' takon. Aro, aro, Bu. Aro. Hèlap, ghuru, Bu, mau neng, ya. San la ètanya'aghi, "Bilâ sè apal kana'?" "Taon dâteng." Binè'an mangkèn sè hafal Qur'an ampon sè 30 juz, 10 orèng dâlem sataon. Lakè'an, alhamdulillah. Wa syukru lillah. Dan sekali. Wisuda 20 juz bâdâ, yâ? Bâdâ, bârâmpa jhâi? Aro, nèng sèttong. 20 juz sèttong. 10 juz bârâmpa jhâi? Sèttong jâ. Aduh, ya Allah, mon soro ngakan. Aduh, pas eppa'an pon nyè-nganyè. Ya Allah, pas rèya ghi' mondhuk è dâna', lè. Jhâ' la tamba kok. Lar moghâ manfaat barokah. Lar moghâ ghi' bisa tapangghi polè, lagghu'. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.